Бірінші сәуір күні Аюми добының қыздары продюсері Алуа Қонаровадан кеткелі жатқанын айтқан едік. Олар енді кетпейтін болды, себебі қазір арулар студияда ән жазып жатыр. Оны әрине Алуа ханымның үлкен ұлдарының бірі Ринголық Батыр қадағалауда. Мұндай видеоны продюсер өзінің инстаграм парақшасына жүктеді. Пассивная. Ты всегда мне такие странные звуки хочешь? Давай, значит, я знаю, что ты можешь, поэтому... Ән «Сен емес пе» деп аталады. Жуырда ол жарқа шығып қалуы мүмкін. Видеодан байқығанымыздай жаңа туынды сәтті болатын секілді. Айтпақшы, арулар 18 мамыр күні Астанадағы Қазақстан орталық концерт залында өтетін Гәкку әуендерін марапаттау салтанатында өнер көрсетеді. Ендеше, қапы қалмаңыздар.